Panggil Tuhan terlalu manis, hai serahkanlah dirimu ke ladang Tuhan, layani dia terlalu manis, layani dia terlalu manis. Selamat pagi Bapak Ibu saudara sekalian. Tishong jimitan dia tau sang hao. Selamat ulang tahun ke-59. 祝大家第59年周年纪念欢乐。 Mari kita tunduk kepala, kita akan berdoa. Ramai kita berdoa. Bapa Bapa di dalam surga, kami berterima kasih kepadamu. 感谢你天父上帝。 Pada hari ini Tuhan sudah kumpulkan kami. 今天你聚集了我们。 Tuhan yang memimpin sejarah. 你带领了历史。 Tuhan yang terus meneruskan sejarah. 你会继续历史。 Dan Tuhan tidak pernah meninggalkan sejarah. 你从未离开过历史。 59 tahun Tuhan sudah memelihara gereja ini. 你已经看过保守59年。 Begitu banyak orang yang sudah dapat berkat dan diselamatkan melalui pemberitaan firman Tuhan melalui tempat ini. 有许多的人借着这教会的传福音领受救恩得救。 Biarlah hari ini setiap kami yang masih hidup yang Tuhan sudah kumpulkan di tempat ini. 但愿在今天我们活着聚集在一起的。 Sekali lagi Tuhan bangunkan iman kami. 求主再次唤醒我们的信心。 Supaya kami menjadi orang Kristen yang berbuah lebat di hadapan Tuhan. 让我们能够成为结出丰满果子的基督徒。 Tenangkan hati kami. 求主你安静我们的心。 Siapkanlah hati setiap kami. 预备我们的心。 Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 奉靠主耶稣名求的。 Amin. Amin. Tema hari ini adalah tentang ranting yang tidak berbuah. 今天的题目是不结果子的枝子。 Mari kita lihat Yohanes pasal yang ke-15. 我们翻开约翰福音第15章。 Saya akan ajak saudara melihat Yohanes pasal 15 ayat ke-4 sampai ayat ke-8. 约翰福音15章第4到第8节。 Yang baca Indonesia kita akan baca sama-sama 1, 2, 3. Tinggallah di dalam aku dan aku di dalam kamu, sama seperti ranting tidak dapat berbuah dari dirinya sendiri kalau ia tidak tinggal pada pokok anggur. Demikian juga kamu tidak berbuah jikalau kamu tidak tinggal di dalam aku. Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak, sebab di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Barang siapa tidak tinggal di dalam aku, ia dibuang keluar seperti ranting dan menjadi kering. Kemudian dikumpulkan orang dan dicampakkan ke dalam api lalu dibakar. Jikalau kamu tinggal di dalam aku dan firmanku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Dalam hal inilah Bapa-Ku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak dan dengan demikian kamu adalah murid-murid-Ku. Yang Mandarin ikut Pak Pendeta. 你们要藏在我里面，我要藏在你们里面。枝子若不藏在葡萄树上，自己就不能结果子。 你们若不藏在我里面，也是这样。我是葡萄树，你们是枝子。藏在我里面的，我也藏在他里面。这人就多结果子，因为离了我，你们就不能做什么。
人若不藏在火里面，就像枝子丢在外面枯干，人拾起来扔在火里烧了。你们若藏在我里面，我的话也藏在你们里面，凡你们所愿意的祈求，就给你们成就。你们多结果子，我父就因此得荣耀，你们也就是我的门徒了。Saudara sekalian, di dalam perumpamaan atau pembicaraan orang Kristen dikaitkan dengan ranting-ranting, ini tema yang sangat menarik. 当我们把基督徒比喻成枝子，这是一个非常有吸引力的题目。Di dalam perjanjian lama orang Israel dikaitkan dengan kebun anggur. 在旧约里面，以色列人被比喻成为葡萄园。Orang Israel di dalam perjanjian lama sudah gagal. 在这个旧约的以色列人他们已经失败了。Mereka sudah menghasilkan anggur yang asam. 他们所结出的葡萄果汁是酸的。Mengapa anggur bisa asam? Karena pokoknya bukan pokok yang baik. 它的葡萄之所以会酸，是因为它的葡萄树不是好树。Bukankah orang Israel dipimpin oleh Tuhan dan percaya Tuhan? 这个以色列人岂不是由上帝亲自带领的吗？Mengapa mereka yang percaya Tuhan buahnya bisa asam? 为什么那些信上帝的人结出的果子却是酸的呢？ Alkitab mengatakan seluruh orang Israel selama perjalanan di padang gurun 40 tahun mereka tidak pernah menyembah Tuhan. 这个圣经告诉我们，当以色列人40年在旷野行走的时候，他们没有敬拜上帝。Mereka satu sisi mengikuti tiang awan tiang api, sisi yang lain mereka membuat berhala-berhala. 他们一方面跟着云柱火柱，但是另一方面却膜拜偶像。Sepanjang perjanjian lama dari kejadian sampai kitab Maleakhi, seluruh orang Israel orang Yahudi menyembah berhala. 从创世纪到马拉基书，我们可以看见以色列人在他们历史当中一直都在拜偶像。Karena menyembah berhala berarti pokok itu adalah ilah. 所以因着他们膜拜偶像，所以他们的树乃是偶像。Karena pokoknya adalah ilah, maka rantingnya akan menghasilkan buah yang asam. 因着他们的树是偶像，所以他们结出来的果子乃是酸的。Karena sumbernya dari ilah. 因为他们的源头乃是偶像。Maka sepanjang perjanjian lama kita melihat Tuhan terus murka.所以在圣经里面我们看见上帝不断的愤怒。Lalu antara perjanjian lama dan perjanjian baru, Tuhan berdiam 400 tahun tidak pernah mengirim nabi lagi. 然后在旧约和新约中间有这个距离400年，上帝保持沉默的状态。Saat Tuhan berdiam 400 tahun, saat itulah seluruh orang Yahudi harus merenung dosa apa yang terjadi. 当上帝在400年里面不讲话的时候，犹太人就要好好的思考他们犯了什么罪。Lalu mereka menemukan berapa alasan mengapa Tuhan diam. 然后他们就发觉上帝沉默有几个原因。Tuhan berdiam karena kami sudah berdoa.Dosa kepada Tuhan. 上帝沉默是因为我们得罪了他。Lalu dosa apa? Dosa menyembah berhala. 得罪了什么呢？就是拜偶像的罪。Maka 400 tahun itu menentukan mereka akan mengambil langkah yang baru, buang berhala atau tetap pegang berhala. 所以在这400年的期间让他们可以重新做个决定，就是要抛弃偶像，敬拜上帝。Maka sejak masuk di dalam perjanjian baru.Kita baca dari kitab Matius sampai kitab Wahyu, tidak pernah orang Yahudi memegang berhala lagi. 所以我们从新约马太福音读到启示录，我们发现犹太人不再去碰那个偶像。Tidak pernah lagi orang Yahudi menyembah berhala, mendirikan kuil-kuil dan mesbah-mesbah berhala. 犹太人再也没有去筑起拜偶像的祭坛。Kalau mereka sudah meninggalkan berhala, apakah mereka kembali kepada Tuhan? 当他们不再拜偶像，这是不是说明他们
归回上帝呢？ Mereka kembali kepada berhala yang sesungguhnya. 啊，其实他们是回到真正的偶像。Berhala yang sesungguhnya adalah manusia itu sendiri. 真正的偶像乃是人身。Mengapa Hawa makan buah yang Tuhan larang? 为什么夏娃吃上帝的禁果呢？Karena ingin jadi Tuhan. 因为他们他要像上帝一样。Musuh besar dari Tuhan Allah selain setan itu adalah manusia. 上帝最大的敌人除了撒旦之外就是人自己。Karena manusia mau jadi Allah, maka Allah diturunkan dari posisinya. 因着人要像上帝，他们就把上帝的本位啊这个啊拉下来。拉下来。Karena benih mau jadi Allah inilah, maka manusia menyembah berhala, tetapi sesungguhnya manusia tetap Allah. 啊，就是因着要成为上帝的那个种子在人里面，人就去膜拜偶像，其实人就是偶像本身。Ilah ini aku percaya, kalau engkau mengikuti apa yang ku minta, kalau kau mengikuti, aku kasih kau rumah kecil dan aku kasih kau makan. 他要相信这个去拜那个偶像，如果那个偶像听他的话，他就会帮偶像筑起一个小房子给他。Kalau engkau membuat saya kaya, aku renovasi rumah untuk engkau supaya lebih besar lagi dan kasih makan lebih banyak. 如果你使我发大财，我就会修整你的房子更大一点。Apakah ilah itu Tuhan atau manusia yang jadi Tuhan? 所以真正的偶像是那偶像本身还是人呢？ Seolah-olah ilah jadi Tuhan sehingga manusia menyembah ilah. 看起来好像是偶像为偶像，其实人才是真正的偶像。 Begitu ilah itu sudah tidak mengabulkan doaku, aku pindahkan ilah itu, aku buang, aku ganti yang baru. 当那个偶像不再听我们的话，我们就把它抛掉，我们换一个新的偶像。 Jadi siapa yang lebih tinggi? 所以谁比较高？Maka kita lihat manusia waktu menyembah berhala, sebetulnya manusia itu berhala yang paling besar. 所以当我们说人拜偶像，其实人才是真正的偶像。Maka 10 hukum dimulai dengan jangan ada Allah lain di hadapanku. 所以在十条诫命里面，第一条以除了我以外，不可有别的神为开始。Manusia mau jadi Allah. 因为人要当神。Maka sejak dalam perjanjian baru berhala-berhala sudah tidak ada, tetapi berhala manusia itu begitu banyak. 所以在新约的时代不再有看得见的偶像，但是人却成为偶像本身。Manusia menentukan, engkau berdosa, engkau harus mati dilempar batu. Manusia menentukan hidup matinya orang yang berdosa. 人自己规定谁犯罪，谁要被丢石头，谁要被判死。Maka kita lihat dosa orang-orang Yahudi sangat besar. 所以我们看见犹太人的罪恶甚重。Satu sisi mereka menyembah berhala, sisi yang lain mereka adalah Allah itu. 啊，一方面他们拜偶像，另一方面他们本身成为上帝。Maka buah yang mereka hasilkan adalah buah yang asam. 所以他们结出来的果子是酸的。Maka sampai kepada perjanjian baru, Yesus mengatakan, "Akulah pokok anggur yang sejati." 所以来到新约的时候，耶稣说，我是真葡萄树。Karena Yesus mau kaitkan dirinya sebagai Israel yang sejati. 因为耶稣要告诉大家，他就是真以色列人。Mengapa kamu buahnya asam? Karena kau tidak ada Kristus di dalam hatimu. 为什么你的果子是酸的呢？因为你没有基督在你的心里面。Kalau aku di dalam kamu, kamu di dalam aku, kamu akan berbuah lebat. 如果你藏在我里面，我也藏在你里面，你就会结出丰满的果子。Sekarang kita akan fokus mengenai ayat ini. 我们会专注在这经文里面。Perhatikan waktu Tuhan menciptakan dunia ini, Tuhan waktu menciptakan tumbuh-tumbuhan. 让我们注意看，当上帝创造植物的时候。Semua tumbuh-tumbuhan Tuhan berikan daya reproduksi untuk menghasilkan. 啊，这个所有的植物，上帝都给他们有一种生产的能力。Yang tidak berbiji, yang tidak berbuah, yang tidak berbuah dan tidak berbiji, Tuhan kasih tunas-tunas muda. 没有种子不能结果子的那个啊植物，上帝给他们可以生芽。Jadi yang tunas, tidak berbuah dan tidak berbiji, tidak boleh berkata, karena aku tidak biji, aku tidak bisa reproduksi. 所以那些没有种子的啊这个植物呢，不能够说我因为没有种子就不能够结果子，它有能够生芽。Ada buah.Aku tidak ada buah yang berbiji, maka aku tidak reproduksi. 我没有这个种子的果子，所以我不能再生产，不能够再。Engkau bertunas, itu kau harus reproduksi terus keluar tunas. 你能够生芽，所以你要继续的生产。
itu jenis pertama yang bertunas. 这就是第一种这个生芽的。Jenis kedua yang berbiji. 第二种是有种子。Kau berbiji, maka kau akan keluarkan buah atau pohon yang lain. 因着你有种子，你就要再生产出新的树或者是果子出。Ada biji yang ditanam, nanti keluar tumbuhan yang berbiji.那些有种子的果子，他们种了种子，再生出新的树出来。Ada biji yang ditanam, nanti jadinya buah dan bijinya di dalam buah. 啊，有些种子种下去，它再结出果子，然后在果子里面有它的种子。Tiga jenis tumbuhan yang dicatat di Alkitab. 啊，在圣经里面记载三种果子。Bertunas. 然后植物啊，这个生芽的。Berbiji. 有种子。Berbuah dan berbiji. 然后有种子，然后有果子的。Anggur masuk yang ketiga ini. 啊，葡萄是属于第三种。Waktu Yesus berkata tentang anggur, orang-orang Yahudi sangat mengerti tentang anggur. 当耶稣提起葡萄的时候，犹太人非常清楚。Kalau saudara pergi ke Israel, saudara akan melihat tempat-tempat kota-kota tertentu itu produksi anggur-anggur terbaik. 当我们去到以色列，我们就会看到几个地方是特产葡萄的。Sampai ke daerah Turki, itu produksi anggur-anggur terbaik ada di Turki. 啊，这个土耳其是啊生产葡萄最好的地方。Dan sepanjang perjalanan melewati kebun anggur, saya bisa melihat begitu luas kebun anggur. 啊，当我们走过这个葡萄园的时候，我们就会看到葡萄园是很大。Dan Yesus mengambil ilustrasi tentang pokok anggur ini. 耶稣就使用葡萄的比喻。Akulah pokok anggur yang benar. 我就是真葡萄树。Dan kamu ranting-ranting. 你们是枝子。Wah, ini rahasia yang sangat indah. 这是一个非常美妙的奥秘。Lihat, ranting tidak pernah dari diri sendiri menghasilkan buah. 枝子不能够从它自己结出果子。Waktu kita melihat pohon, ada ranting, ada buah, langsung kita menangkap, oh, ranting itu berbuah.当我们看见有一棵树有枝子，然后果子从枝子生出来，我们就以为是枝子结出果子。Waktu ranting ada buah, bukan ranting yang hasilkan buah. 其实枝子有果子，那并不表明是枝子自己生出果子来。Sumber buah adalah dari pohon.这个果子的泉源是从它的树而来的。Kalau bibit yang ditanam bibit yang bagus, maka pohonnya akan menghasilkan buah yang bagus. 如果我们用好的这个种子，然后它就会生出好的树来。Di dalam Alkitab, Yesus mengkaitkan dirinya juga adalah benih. 啊，在圣经里面，耶稣也把自己比喻成一粒种子。Yesus mengkaitkan tema kerajaan Allah dengan biji sesawi. 啊，耶稣把这个天国比喻成这个芥菜种的啊，芥菜种。Yesus kaitkan dirinya tentang benih, benih itu harus mati. 啊，当耶稣把自己比喻成种子的时候，他说一粒种子必须死。Ini bicara tentang Yesus yang harus mati. 这是啊，告诉我们有关耶稣必须的啊，必死的真理。Waktu bicara biji sesawi yang paling kecil akan besar menjadi pohon, Yesus sedang membicarakan misi dia di dalam dunia ini. 当耶稣说一个这个芥菜种会落地死了，然后会结出大的啊，这个长出大的树的时候，他是在告诉他关于自己。Biji sesawi ada berapa jenis? 啊，有几种芥菜种。Kalau saudara pergi ke Israel, saudara masuk ke toko dikasih semacam lihat biji sesawi, saudara beli ada di botol plastik. 啊，如果你们去以色列呢，你们就会啊看到这个芥菜种在这个啊瓶里面。Itu biji sesawinya terlalu besar. 那个芥菜种太大了。Meskipun sangat kecil, tetapi tetap besar. 啊，虽然其实它是。很小，但是啊，跟这个比起来，它还是比较大。Saya pernah melihat yang asli yang kecil sekali。我曾经看过真正的芥菜种是很小的。Dan saya pegang, saya rekam dia。我啊，这个啊，拿着它，我把它录起来。Tapi dia tidak tahu saya rekam。但是他不知道我录它。Mau tahu berapa kecilnya？ 要知道它多小呢 ？Saudara ambil pensil, cekak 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 itu saudara buat titik。Sebesar titik. 那个芥菜种的大就是一个这个铅笔的点。Maka Alkitab mengatakan satu iota pun tidak mungkin lolos. Tuhan Yesus akan genapkan seluruh Kitab Taurat. 所以圣经告诉我们啊，律法
书的一点一画都不会废除，耶稣会成全。Karena bahasa Ibrani konsonannya banyak titiknya。因为在这个希伯来文，它的这个声母很多的点。Kalau satu titik itu hilang, artinya jadi lain。如果它的一个点不见了，它的意思就会不一样。Jadi kalau kami kuliah bahasa Ibrani。Dosen kasih bahan soal, lalu kita bawa fotokopi. 所以当我们学希伯来文的时候，当我们的教授给我们这个希伯来文的课程，我们拿去打印的时候， harus cari tempat fotokopi yang terbaik. 我们要找最好的这个打印有这个打印机的店。Kalau fotokopi di mesin yang jelek, keluar banyak titik baru.如果我们在这个不好的打印机打印呢，就会这个有很多的点。Maka nanti artinya jadi lain semua。它的意思就会不一样。Satu titik bermakna dalam。一个点，它的意思可以是很深的。Itulah hebatnya bahasa Ibrani。这就是希伯来文的特别之处。Yesus kaitkan dirinya dengan benih, Yesus juga bicara tentang kerajaan Allah berhubungan dengan biji sesawi。耶稣把自己比喻成种子，而且告诉我们天国跟这个种子有关系。Dan Yesus kaitkan dirinya dengan pokok anggur。耶稣也把自己比喻成葡萄树。Yesus kaitkan dirinya dengan induk ayam。耶稣也把自己比喻成是一个母鸡。Lalu Yesus juga anak domba Allah。他也是一个上帝的羔羊。Ini semua tema-tema yang sangat indah。这都是非常美妙的主题。Sekarang kita kembali lihat pohon, lalu ada ranting, lalu ada buah。现在我们回到经文来看，有这个葡萄树，有枝子，有果子。Sekarang pertanyaannya, apakah semua ranting kalau sudah di dalam satu pokok, ranting itu pasti keluar buah? 现在的问题是，是不是所有的枝子在一棵树上都会结出果子呢？Jika kamu di dalam aku, aku di dalam kamu, kamu akan berbuah banyak. 如果你藏在我里面，我藏在你里面，你就会结出丰满的果子。Lalu ranting yang berbuah, aku akan bersihkan. 那些结出果子的枝子，我就会修理干净。Ranting yang tidak berbuah, aku akan potong. 那些没有结出果子的枝子就会被我砍掉。Berarti ada dua contoh, satu ranting yang nanti akan keluar buah, ada ranting yang lain yang tidak keluar buah, padahal pokoknya sama. 所以有两种枝子，虽然它是同样在一棵树上，有一个枝子是能够结果子的，另外的枝子不能够结果子。Mengapa dua ranting yang ada di pokok yang sama ada satu keluar buah, satu kenapa tidak keluar buah? 为什么在同样的一棵树有枝子能够结果子，有枝子不能够结果子？ Lalu yang berbuah dibersihkan. 然后结果子的枝子就会被修理干净。Yang tidak berbuah langsung dipotong. 没有结果子的枝子就会被砍。Supaya apa? Supaya ranting yang berbuah akan berbuah lebih banyak. 目的就是要使那些能够结果子的枝子能够结出更多的果子。Kalimat ini sangat ngeri. 这个句子是很可怕的。Di dalam gereja perlu ada yang potong ranting yang tidak berbuah. 在教会里面需要有人把那些没有结果子的枝子砍掉。Karena kehadiran ranting yang tidak berbuah akan menghambat ranting yang berbuah. 因为那些不能够结果子的枝子会这个拦阻能够结果子的枝子不能够结更多的果子。Dua jenis ranting ini ada di pokok yang sama. 这两种的枝子在同样的一棵树里面。Tapi kehadiran yang tidak berbuah menghambat yang berbuah. 但是这些不结果子的枝子会阻碍结果子的枝子。Yesus sedang memaparkan tentang kondisi gereja. 耶稣正在讲的是关于教会的现象。Yang menghambat pertumbuhan gereja adalah orang dalam. 拦阻教会增长的乃是教会本身内在的人。Orang luar menghambat gereja, iya. Orang dalam menghambat gereja, ini jauh lebih berbahaya. 我们的教会当然会受到外在的这个阻碍，但是内在的阻碍更加的糟糕。Mengapa Tuhan Yesus selama hidupnya tidak sering layani di bait Allah dan sinagog-sinagog? 为什么耶稣在他有生之年，他很少在会堂里面教导人呢？Di dalam satu minggu hanya ada satu hari sabat.
在一个礼拜里面只有一天是安息日。Lalu hari-hari yang lain, Yesus keliling kota dan kota, desa dan desa. Yesus kabarkan Injil di luar tempat ibadah. 但是在安息日之外，耶稣就走进各乡各城去传福音。Karena di dalam rumah ibadah itu berisi semua ranting-ranting yang tidak berbuah, Farisi-Farisi ada di dalam. 因为在会堂里面有很多不结果子的法利赛人。Maka bait Allah boleh bagus, dalamnya semua ranting yang tidak berbuah. 啊，所以我们可以说教堂可以很美，但是他在里面的人却结不出果子的人。Lalu Yesus bersihkan semua ranting-ranting yang ada di luar bait Allah. 所以耶稣把教堂之外的枝子修理干净， dan bait Allah akan dipotong oleh Tuhan. 然后那个圣殿本身就会被上帝摧毁。Karena mereka kumpul di bait Allah, itu semua kelompok ranting-ranting yang tidak berbuah. 因为那些聚集在圣殿里面的人都是属于不能结果子的枝子。Maka Yesus berkata, akan tiba saatnya kau tidak akan melihat batu di atas batu, semua akan dirobohkan. 所以耶稣讲过一句话，时候将到你们不再看到这个圣殿的石头。Kesedihan orang Yahudi zaman sekarang adalah melihat tembok bait Allah sudah roboh. 啊，现代犹太人最大的悲哀就是当他们看到那个啊耶路撒冷的城墙倒了。Dan mereka terus berdoa di tembok ratapan, goyang-goyang kepala, baca-baca Alkitab bahasa Ibrani.他们就在那个哭墙那边摇着头读他们希伯来的圣经。Lalu setelah baca kondisi tetap sama. 啊，他们读来读去没有改变情况。Nangis-nangis kondisi tetap sama. 他们哭而哭，但是却没有改变什么。Kristus melayani di luar bait Allah. 耶稣在圣殿之外服事。Dan disitulah Yesus membersihkan semua orang-orang supaya kelak mereka berbuah lebat. Yesus 就在外面修理干净，好让那些人将来可以结出更丰满的果子。Gereja harus berani potong ranting. 教会要敢于修理干净不结果子的枝子。Masalahnya siapa rantingnya, saudara? Ah, 问题是谁是属于枝子呢？ Karena semua tidak akan mengkonfirmasi saya yang tidak berbuah. Saya yang berbuah. 每个人都不会说我自己属于不结果子的枝子。Tuhan yang akan memotong melalui gereja. 主会借着教会把那些枝子砍掉。Cara memotong ranting yang tidak berbuah melalui firman Tuhan yang keras.主会使用这个上帝的话来剪去不结果子的枝子。Waktu begitu banyak orang mengikuti Tuhan Yesus, lalu mereka dikasih makan sampai kenyang. 当有很多人跟随耶稣基督，耶稣也喂饱他们的时候， di dalamnya ada ranting-ranting yang tidak berbuah, sekarang pura-pura ikut Yesus. 在里面有很多不结果子的人，他们假假的跟随耶稣基督。Lalu Yesus khotbah tentang dirinya yang sangat keras. 啊，当耶稣讲到关于自己的时候。Makanlah dagingku dan minumlah darahku. 你们要吃我的肉，喝我的血。Potong mereka dengan firman Tuhan. 啊，主就用神的话来剪去。Begitu mereka dengar, mereka marah luar biasa. 当他们听到的时候，他们感到非常的生气。Puji Tuhan, kalau dengar khotbah ada yang marah.感谢主，如果有人听到感觉生气的时候， berarti orang itulah. 那就证明他就是那个人。Saya kasih contoh khotbah seperti siram air garam yang asin. 我要告诉你们，讲到就好像把盐水撒去。Siapa yang ada luka begitu kena garam pasti berespon. 有伤口的人碰到盐水就会有很大的反应。Tapi ada orang yang punya luka yang besar kena garam tidak respon.啊，如果有这个很大的伤口的人碰到盐水，他没有反应的。Karena kakinya sudah mati rasa. 因为他的脚已经失去感觉了。Bukan karena dia tidak punya luka, tapi sudah mati rasa dan tinggal tunggu amputasi. 不是因为他没有感觉，而是因为他已经麻木了，所以只是等候锯掉的时候。Saya bawa orang dua kali ke Israel
lalu ke Mesir, lalu ada bawa juga ke Turki. Wah, 2次带了团队去到埃及，去到以色列，还有土耳其。Lalu waktu saya bawa mereka ke Laut Mati, 我也会把他们带去死海。Saya lihat kaki tangan saya semua bagus-bagus. 我看我的手脚都很好。Begitu saya celupkan ke Laut Mati, langsung perinya luar biasa. Ternyata ada luka yang sangat kecil yang saya tidak lihat. Tetapi air asin itu memberikan sinyal kau ada luka. 啊，我把我的脚扔进这个死海的时候，我才发觉到啊，原来我的脚有小小的伤口，让我感到啊非常的啊这个疼痛。Begitu ada luka, baru saya sadar. Saya kira kakiku baik, tidak ada luka. Ternyata ada luka kecil, kena air asin, sakitnya minta ampun. 当我感到痛的时候，我才醒悟，原来在我的脚有很小很小的伤口。Tetapi sakitnya itu menyembuhkan, Susah. 但是那种痛的感觉却带来医治。Barang siapa dengar firman Tuhan lalu sakit hati, dua respon akan keluar, menyembuhkan atau semakin menyakitkan. 凡听见主的道感到伤痛的人会有两个结果，一个是得医治，另外一个是啊这个更痛。Makan dagingku, minum darahku, khotbah yang tidak mungkin bisa diterima oleh orang Yahudi, karena makan daging manusia dan minum darah manusia, ini kanibal. 吃我的肉喝我的血，犹太人是不能够接受的，因为是属于吃肉类的啊，这个啊人。Lalu akhirnya mereka meninggalkan Tuhan Yesus. 啊，那个时候就有很多人离弃了耶稣。Sekarang gereja ketakutan jemaat pergi, Saudara. 现在的教会很怕失去会友。Kalau saya lihat jemaatku pergi, saya senang, Saudara. 如果看我的会友离开教会，我很高兴。Selama saya khotbah kebenaran, dia pergi, saya senang. 啊，当我真正传讲真理的时候，他离开教会，我高兴。Karena dalam hati saya, mungkin kau ranting yang tidak berbuah. 因为我的心里觉得，可能你就是那个不结果子的枝子。Waktu majelis sombong-sombong, karena aku maka gereja maju dalam hatiku, kiranya Tuhan potong kau cepat-cepat. 啊，如果有些只是呢骄傲，觉得是因为他教会才能够成长，我的心里就啊默默的说啊，愿上帝早日把你剪掉。Dan sejarah membuktikan semua orang yang kira karena dia maka gereja maju, setelah dia pergi gereja tambah maju. 那么历史告诉我们，那些自以为是因为他教会才成长，当他离开之后，教会更加的增长。Ranting yang tidak berbuah harus dipotong, supaya yang ranting berbuah harus berbuah lebih banyak lagi. 不结果子的枝子要被剪掉，然后结果子的枝子才能够结出更多的果子。Di dalam gereja lucu, Saudara. 在教会也很好笑。Ranting yang tidak berbuah waktu dipotong, yang berbuah ikut ikutan pergi, Saudara. 在教会里面的现象是，当那些不结果的枝子被剪掉的时候，很奇怪的，结果子的枝子也跟着跑。Kita kaget.Lu dari dulu baik-baik, kok lu ikut pergi? 啊，他本来是很好的，为什么离开教会？ Ini keunikan di dalam gereja, Saudara. 这就是教会的现象。Nggak tahu apa yang salah itu. 啊，不知道错在哪里。Sekarang kita kembali lihat orang yang sudah ada bersama dengan Kristus, apakah dia pasti berbuah? 让我们继续来看那些在基督在与基督在一起的人是否肯定会结出果子。Jawabannya tidak. 啊，答案是。Tadi saya sudah katakan dua jenis ranting ada di pokok yang sama, ada yang berbuah, ada yang tidak. 刚才我已经说过了，两种枝子在同样的一棵树，有一种能够结果子，另外一种结不出果子。Lalu perhatikan ada orang yang mengikuti Tuhan Yesus, sama-sama satu angkatan mengikuti Tuhan Yesus, ada yang nanti akan berbuah lebat.Ada yang adalah ranting yang tidak berbuah dan harus dipotong. 有些人一起跟随耶稣基督，但是啊，有些人能够结果子，有些人结不出果子，要被剪掉。Tadi bicara bait Allah itu farisi-farisi ranting-ranting yang tidak berbuah maka bait Allah dipotong oleh Tuhan. 刚才我说过，在圣殿里面那些法利赛人是属于不结果子的枝子，所以被剪掉。
Lalu orang-orang Yahudi yang ikut Yesus seolah-olah sudah ikut Yesus, tetapi mau cari makanan yang enak. Lalu akhirnya mereka dipotong oleh Tuhan dengan firman. 还有一些犹太人看起来他们是跟随耶稣基督的，但是他们也是属于不结果子的枝子，后来也是被剪掉。 Ada contoh orang yang sangat dekat sama Tuhan, lalu mereka adalah orang seangkatan yang ikut dengan Tuhan Yesus, tetapi ada yang ranting tidak berbuah. 有一些例子告诉我们，同样的，有一群人跟随耶稣基督，但是有些是能够结出果子，有些是结不出果子的枝子。 Sekarang saya akan kaitkan dengan dua kalimat penting dari Tuhan Yesus. 现在我要说明耶稣基督所讲的两句很重要的话。 Lihat di Yohanes pasal yang ke-15. Yohanes 第15章. Saya akan baca ayat yang ke-8. 我会读第八节。 Dalam hal inilah Bapa-Ku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak, dan dengan demikian kamu adalah murid-murid-Ku. 你们多结果子，我父就因此得荣耀，你们也就是我的门徒了。 Lihat ya, Yesus kasih satu rahasia untuk melihat siapa murid Kristus, dia harus berbuah banyak. Yesus 告诉我们一个秘密，那个。 成为耶稣门徒的人一定要结出果子。 Itu kalimat pertama yang sangat penting. 这是一个很重要的句子。 Tetapi berapa pasal sebelumnya Yesus keluarkan ada satu kalimat yang sangat menarik. 但是在前几章耶稣也讲出一句很重要很有吸引力。 Bagaimanakah kita mengetahui mereka murid Kristus? 我们如何认出他们就是门徒呢？ Dua cara. 有两个方法. Lihat dia buah banyak atau tidak. 要看他的果子多还是少. Dia ini bicara pribadi. 他是讲到关于个人. Bukan lihat gereja secara gedung. 不是看这个建筑物的教会. Soalnya lihat sekarang gereja dibangun, lalu jemaat begitu banyak, lalu saudara berkata, oh gereja ini berbuah banyak. 可能我们看到一间教堂被建起来，里面有很多的会友，我们就以为已经结出果子。 Gereja secara gedung tidak pernah akan bisa berbuah. 这个教堂性的教会 不能够结出果. Jadi saudara jangan tipu dengan gereja, dengan jemaat yang begitu banyak. Saudara berkata, gereja ini berbuah, berarti mereka adalah murid Kristus. 我们不要以为教堂大会有多是属于结果子的, 这个教会. Yang berbuah adalah orang percaya yang ditebus oleh Tuhan. 这个结出果子的是属于那些已经被主耶稣基督救赎的人。 Waktu gereja dihadiri 1000 orang. 当这个教会有1000人出席的时候。 Oh, gereja maju ya, buahnya banyak ya. Oh, 我们就说那个教会增长有很多的果子。 Jawabannya tidak, karena anggota gereja yang hadir di situ ada perpindahan dari gereja lain yang pindah ke situ. 答案是未必如此，因为来到这教会的人可能是从其他的教会来的。 Di sana sakit hati, pindah ke gereja ini. 在那边受伤，来到这教会。 Di sini sakit hati, pindah ke gereja sana. 在这边受伤，就搬去其他的教会。 Lalu gereja kelihatannya rame, karena banyak sakit hati di banyak gereja, maka kumpul di satu tempat. 所以教会看起来很多人，但是却是属于其他教会受伤的羊。 Itu bukan berbuah banyak. 那不是这个结出很多的果子。 Jikalau kamu berbuah banyak, ini bicara setiap pribadi harus berbuah. 讲到结出果子多的果子是讲到每一个自己。 Lalu setelah setiap pribadi berbuah, lalu buah-buah itu dikumpulkan di dalam gereja, maka disebut itu orang-orang Kristen sedang beribadah dan mereka adalah murid-murid Kristus. 当每个自己结出分类的果子，然后集合在教会里面敬拜上帝，那才是叫做结果子的门徒。 Itu kalimat pertama yang sangat penting. Rahasia melihat siapa murid Kristus, dia harus berbuah banyak. 所以第一个
秘密，我们要认出他是主的门徒，就是要看他有没有结出。Tadi di awal saya sudah katakan, apakah semua orang sudah sama dengan Kristus? Lalu orang-orang yang bersama dengan Kristus yang satu angkatan, apakah semua berbuah? 刚才我已经说了啊，是不是每个跟耶稣在一起的人都能够结出果子呢？ Sekarang lihat berapa pasal sebelum pasal 15. Yesus keluarkan satu kalimat yang menarik. 我们看在十五章之前的经文，耶稣怎么讲？ Lihat Yohanes pasal 13. 看约翰福音第十三章。Saya baca dalam bahasa Indonesia saja supaya iri waktu. Lihat baik-baik ayat 31 ini kuncinya. 31节. Sesudah Yudas pergi, berkatalah Yesus, sekarang Anak Manusia dipermuliakan dan Allah dipermuliakan di dalam Dia. Setelah Yudas pergi. Yuda 出去之后。Okay, lihat ayat ke-34. Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi. Sama seperti aku mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Dengan demikian semua orang akan tahu bahwa kamu adalah murid-murid-Ku jikalau kamu saling mengasihi. 我赐给你们一条新命令，乃是叫你们彼此相爱。我怎样爱你们，你们也怎样相爱。你们若彼此相爱，众人就因此认出你们是我的门徒了。Lihat dua rahasia mengetahui murid Kristus. 啊，认识耶稣基督的门徒有两个方法。Kamu berbuah banyak. 你要结出更多。Kamu harus saling mengasihi. 要彼此相爱。Lihat Yohanes pasal ke-13, di situ muncul dua jenis ranting ini.在约翰福音十三章，也让我们看见两种枝子。Ranting yang tidak berbuah sekarang sudah pergi。那个不结出果子的枝子已经离开了。Mengapa dia pergi？ 为什么他离开 ？Yesus usir dia？ 是耶稣自己把他赶走吗 ？Tidak, saudara。不是的。Selama dia sudah mendengarkan firman Tuhan, dia mestinya sudah cepat harus pergi。当他听到主的话，他要自己离开才对。Tapi tidak pergi-pergi. 但是他却保留。Yesus khotbah keras, dia tidak pergi. 耶稣讲硬的道理，他也没有走。Ada orang sudah dengar khotbah keras, tetap tidak pergi-pergi. 有些人听到硬的道理，他也不想离开。Kenapa tidak pergi? 为什么不离开呢？ Karena ada misi dia yang dia mau kerjakan. 因为他有私人的使命。Dia mau jual Yesus.他要出卖耶稣基督。Maka Alkitab catat, setelah Yudas pergi, inilah dia ranting yang bersama Kristus, tetapi yang tidak berbuah. 所以圣经告诉我们，当犹大离开之后，这个犹大就是没有结果子的枝子。Setelah dia pergi, Yesus kasih tahu rahasia dengan semua murid-murid yang akan berbuah lebat itu.他离开之后，耶稣基督就告诉他其他能够结出果子的这个门徒。Perhatikan Yesus berkata, Aku memberikan kepada kamu perintah baru. 我们注意看耶稣说，我给你们一条新的命令。Supaya kamu saling mengasihi. 叫你们彼此相爱。Ini bukan perintah baru. Ini sudah perintah lama. 其实这不是一条新命令，而是旧的命令。Karena di PL sudah ada perintah ini. 因为在旧约里面已经有了这样的命令。Kasih Tuhan dengan segera hatimu, kasih sesamamu sudah ada. 啊，要尽心尽意尽力爱主你的上帝和爱人如己。Maka Yudas hanya mengetahui kasih secara model yang lama, kasih Tuhan, kasih sesama.啊，这个犹大已经明白旧约里面所讲的所谓的爱神和爱人的道理。Tapi yang perintah baru ini Yudas tidak dengar. 但是这个新的命令犹大。Semua orang Yahudi mendengar mengerti kasih Tuhan kasih sesama. 所有的犹太人都明白爱神爱人的道理。Tapi hanya untuk murid-murid yang akan berbuah lebat, Yesus katakan satu rahasia, ada perintah baru.但是只有针对那些要结出果子的门徒，耶稣给他们一条新的命令。Yaitu supaya kamu saling mengasihi. Ini perintah lama. 啊，就是要你们彼此相爱，这是旧的命令。Lalu barunya di mana? 啊，他的新的地方在哪里呢？ Seperti aku telah mengasihi kamu. Ini tidak pernah muncul di perjanjian lama. 我怎么样爱你们，你们也要
彼此相爱，这在旧约里面没有出现过的经文。Maka di luar kekristenan tidak ada kasih sejati。所以在基督教之外没有所谓的。Mereka bisa mengasihi Tuhan, bisa mengasihi manusia, itu kasih yang lama。他们能够爱神爱人，但是他们的爱却是属于旧的。Mereka tidak ada contoh pemimpin yang menyerahkan nyawa untuk membuktikan aku mengasihi engkau. Mereka tidak ada orang。他们却没有那个这个榜样，就是献出自己的性命表明他的爱。Lihat ranting yang berbuah dibersihkan oleh apa？ 啊，所以那个结出果子的枝子被修理干净。Ranting yang berbuah harus dibersihkan。结出果子的枝子一定要再修理干净。Kamu harus sering mengasihi seperti aku mengasihi kamu, mengasihi dengan memberikan nyawa。我怎样爱你们，你们也要彼此相爱，就好像我把性命付出一样。Berarti ranting yang berbuah harus terus mengingat kematian Tuhan Yesus。所以结出果子的枝子要继续的记得耶稣的死。Tidak ada cara lain。没有其他的方法。Maka kita lihat nanti sampai hari Pentakosta。Waktu Roh Kudus turun， 所以当我们看当这个五旬节圣灵降临的时候， semua murid-murid itu memberitakan tentang kematian dan kebangkitan Kristus。所有的门徒他们所传讲的信息就是关于耶稣基督的死与复活。Paulus berkata setiap kali kamu makan di dalam perjamuan kudus。保罗说当每逢你们举行圣餐的时候， ada roti, ada anggur, itu perjamuan kudus yang kita mengerti sekarang。有饼有酒，那就是圣餐。Kau harus memberitakan kematian Kristus sampai dia datang。你要传讲耶稣的死直到他来的日子。Puji Tuhan。感谢主。Dibersihkan tidak enak。啊，被修理干净是不好受的。Dipotong sakitnya satu kali。被砍掉啊，痛一次的痛。Dibersihkan sakitnya terus menerus。啊，被修理干净，它的痛是持续不断的。Kalau saudara jadi lantai。如果你是地板。Kalau bisa teriak。如果你会呼喊。Saudara terus setiap hari teriak。你会啊不断的呼喊。Disikat terus。当你被这个洗干净的时候。Sudah bersih enak ya。啊，干净了很舒服。Kotor lagi disikat。干净了再洗。再刷。Supaya tetap bersih, maka perlu terus disikat。好让你们可以继续的干净，要不断的被刷。Supaya terus bisa berbuah, terus harus dibersihkan。好让你们可以结出更多的果子，你们要不断的被修理干净。Biarlah setiap jemaat yang ada di tempat ini。希望在这里的每一位弟兄姐妹们。Sungguh-sungguh ada di dalam Kristus。能够真正住在耶稣基督里面。Tidak seperti Yudas yang pura-pura di dalam Kristus。不要好像犹大假假住在耶稣里面。Dia bisa pura-pura di dalam Kristus, tapi Kristus tidak pernah ada diam dirinya。他能够假假住在耶稣里面，但是耶稣从未住在他里面。Akhirnya dia mati mengenaskan。所以他的这个下场是很凄惨。Cepat atau lambat, yang tidak berbuah pasti akan alami mara bahaya besar。没有结出果子的人，迟早就会面对很大的冒险。Kau dipotong, kau dibakar。你会被砍掉，然后被烧掉。Dibakar berarti selesailah hidup。被烧的意思，你的生命就这样完了。Mari kita tundukkan kepala kita berdoa。我们低着头祷告。Bapa di dalam surga， 亲爱的天父， kami berterima kasih untuk hari ini， 我们感谢你。Di ulang tahun ke-59 ini， 在教会第59年周年纪念的时候， gereja Tuhan mengalami banyak pergolakan， 教会面对许多的挣扎。Sejak dari zaman dulu sampai sekarang， 从过去到现在， Iblis bekerja di dalam diri orang-orang percaya， 魔鬼不断地在信徒里面， untuk menghancurkan pekerjaan Tuhan， 要破碎上帝的工作， menyusup masuk ke dalam gereja， 啊，进入教会， dengan orang-orang yang melayani， yang pura-pura melayani， 啊，
有了许多假假服事的人 yang mempunyai rencana menghancurkan gereja Tuhan, 他们有那种啊破坏教会的计划 tapi Tuhan menjaga gereja Tuhan, 但是求主你照顾你的教会 mereka disingkirkan karena kematian tiba, 啊他们因着死亡的缘故被赶出去 gereja Tuhan tetap berdiri sampai hari ini, 啊教会能够存到如今 dan hambamu berdoa untuk gereja di tempat ini. 你的仆人为这教会祷告。Bersihkanlah yang sudah berbuah itu. 求主你再次把那些结出果子的枝子修理干净。Jangan biarkan ada yang tidak berbuah ada di dalam gereja Tuhan. 求你不要让不结果子的枝子在这教会里面。Biarlah setiap kami mengintrospeksi diri. 让我们每个人都能够反省自己。Ranting seperti apakah diri kami?我是属于怎么样的枝子 mulai hari ini 从今开始 bangunkan kami 唤醒我们 beri kami kasih yang sejati 给我们真正的爱 beri kami buah yang sejati 给我们真正的果子 itulah bukti kami murid Kristus 那才能够证明我们是你的门徒 dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa 奉主耶稣基督的名祷告 Amin Amin